Heng pe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo, malaray na ning banuat yato, e malen ke ka manigapu, king ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, bigay ka ring tao. King panuling kasakitan, baleni ikaing santunan, kas ngawanyan kekang daralan, salat grasya nebang ngalingan, ikaing tulang at ligaya, tinganggap magpayampon kita. Patulunan mi apong grasya, king anak mo lapit mo kesana, itwang muing pakalulot kalam na, king balayang maniat sa uke ka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis ni king Diyos si Daud, patulunan ni akong grasya, king anak mo lapit mo kesana, idwang muing pakalulot kalam na, king balayang maniat sa uke ka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis mi king Diyos si Daud. Ning divina grasya, lemoy sa upot ke kami, Sa upo kaya kami. One mighty scout, looking for magnificent Catholic facts to share to every Catholic Mabalaqueño. Will she succeed in looking for today's special quest? So, hello friends! Kamusta naman kayo? Siguro, nagtataka kayo kung bakit nasa harapan ninyo ko yun. Well, tawagin niyo na lamang akong Ate Ian, isang maghahanap at mag-share ng mga Catholic facts sa inyo. So, ano nga bang hinahanap natin today? Diba, malapit ng September 8? And do you know kung anong meron sa date na yon? Yes, you're right! It's the birthday of our Blessed Mother Mary, and it's also the anniversary and feast day of the canonical coronation of the Virgen de los Remedios, which is still observed by us Kapampangans up to this day. Kaya ngayon, maghahanap tayo ng mga Catholic facts about Virgen de los Remedios in commemoration of this special day. So, ano nga bang mga iba't ibang secrets ng Virgen de los Remedios? And
Ano ba yung kahalagahan ng mga secrets na ito sa ating mga Kapampangans, especially sa ating mga Mabalaqueños? So first, did you know that in the year 1954, the Archdiocese of San Fernando had a Mariano Congreso, also called the Marian Congress, in solidarity of the Universal Church in commemorating the centenary dogma of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. This was held in Holy Rosary Parish, Angeles, wherein 36 parishes came from different municipalities joined the said event. At napakaswerte nating mga Mabalaqueños kasi one of those 36 parishes, Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, which is our very own parish, joined the Marian Congress. So ngayon, feeling ko kailangan ko na maghanap ng mga kasama na mag-share sa atin ng mga iba't ibang secrets ng Birhen de los Remedios. So, tulungan niyo akong maghanap. Uy, hello yan! Hello, ate! Our mighty scout has shared one secret to you. Will she be able to find more before September 8?
Yak po'y Nelia Magat, Nelia Dungka Magat, na tubong Santa Ines, at ngayon imanok na ng King Lourdes, San Francisco. Paano kaya po nung minsan magkamali ko din ka na akong Kapampangan, uling first time ko talaga na mamaya testimonial regarding King Birhen. Eko very vocal, king pamamaya testimony kaya, do daralanan ko talaga in kayang grasya. Agyang kumbaga parang i-share ko na adalanan ko yung makanyan at pauli na, kinayap ko, makanyan. Pero, testimony in public, this is my first time. So, paano kaya yung asabi ko. First time kingayan encountering Virgen de los Remedios, yung nilipat kami kay King Lourdes na ausandang lanting yung kanita. Ni Yusu, siguro lina ni Pami Paliganap king devotion king Virgen de los Remedios, yung ngawas da kanita kaya kaming baryo, barangay, ating kaming kapiras yung tabla na triangle shape babo, idala-dala de, bubuat de, at makasulat ya ka rin, makaimpirintaya yung larawan na ng Virgen, tapos karetang at lunang sides, atin tela, 5 tela balang, representing the mysteries of the Rosary. So, kami nga anak kanita kaya beda rin kayo nga rin ni. Agyang pang kabiyas mo balo ding mysteries. So, biyasa ka mamasa, basan mo rin ang makasulat kayong ribbon, makatuki na kaking rosaryo. Lipat niya ito balang bengi, karing bale-bale. So, uli na nito bala mo in devotion ko king Virgen Maria. May kabalo ko kitang pamag-devotion ni kaya. Then, from there, medyo lalalam na, ababalo ko na nung nino ing Virgen Maria at nano ing ka na ing bibiyan na king pamilyami, lalo na kanako, maragulyang sawop, uling during the time, mag-aral ko pa elementary. So, elementary, by the time, tuturo na akong pangadit at maging legionary ko. Tuturo na pa di karing anak-anak. Niya ito nga pituruanan ni Santa Ines Chapel. Karin, so rin, yung anak Santa Ines, balo na akong marindet ang mga latigar. Inalam yung devotion ko kay Virgen de los Remedios, anyang magkasawa na ako, tapos ibubuktot ko na rin ka na akong anak. Although mabuktot ko ng kanito, karing at kung anak, I make it a point na during the reenactment of the coronation at yuko. Kasi balamis na makatiting image na o makatalan mo man kitang malan na panamdaman ko na itang kapagdanan na ibiyan na ka na ako during my pregnancy, potang mga anak na ako, ang pupotang para. Yung pamunin ka, yatin panahon na makapag-attend ka rin coronation ng Virgen de los Remedios. Happy for Rosario, makapag-attend ka rin misa na makikuhanan ko ba kanita, yan dit ang grasya o kapadala na pa. Ini, though, kalupalit ang mga rabula kwento na I encountered the Virgen de los Remedios, kinain pa rin kayo ng marabula kasakitan. Nanamdaman ko pa ang grasyang tigkalub na. At ang grasya, nuya man ang tikadabulo, nuya man ang tikalati, grasya ay pamurin, milagro ay pamurin, manibatan kinapong Ginoo, kapamilatanin kaya tamang Virgen de los Remedios. Sana patuloy tamang mag-devotion kayo para hindi katamong para hindi kayo. Ligaya kini pang konting anak ang konting Espiritu Santo. Ligaya kini pang konting anak ang konting Espiritu Santo. Maya payabak po Ginoo, dakal kumdak salamat king masayang habak. At siyo kami po ngayon king harapyo sa samban po Korean at parang alanda kayo Ginoo. Salamat po karing hanggang kalang at grasyang pagkalubiti kami, lalo na iting DNA, sikan na natin kaya ng lalo na intiya kaming pamilya. Patawad po karing sablang salang din patanmi, ting pamisip ni, ting pamirapat-dapat niya at mga manong. Yang pamilya po yung banal na rosaryo at yung korona ng
rinong pakalolo para karin kaya kaming kapagnasan, kapayapan kong mabilog ayado at bendisyonan niyo po rin kaya kaming pastol, din pari, obispos, lalo na kaya kaming papa. Yang at siya po din kaya kaming kapatid kong mga kalonos ng kabilyan, lalo na rin sa lang sa akin ngayon at bagyo. Panyawad nilang kapaldanan din kaya kaming kapatid ang masakit, lalo na rin COVID patients. Pakayapan niyo na pong malalagwagin ho ko. At panyawad nila pong kapaldanan, king cancer patients. Cancer po na buong Ginoy, Roma Teresa Santos, Maricara Espanta, Maria Medina, Estrella Figueroa, Arceli Adriano, Restore to Health, Jeremy Brian De Leon, Lisa Figueroa, Norma Mercado, Arnel Castro, Priscilla Chua, Denito Figueroa, at Antonia Royland, Good Health, Rachel Ines, Janelle Ferdinand Garcia, protect them from this virus. Restore to Health, Hector Aurora Dizon, Llewellyn, Cristina, Erwina, Mongcal, Ramiro Mongcal, Sinaida Lacson, Lizelle Pexon, Corazon Saleman, Amalia Salunga, sikanan po kay malan mga laking ginuming Heso Kristo. Ay, okay. Igpamiyat. Babae, nuwan niya pa namaning bunga ningat siyan mo, Yesus. Sasalpan tayo ko keng Diyong Banalay Espiritu. May baitya kang Santa Mariang Birhen, di nasa yalalam ng upayang Poncio Pilato. May pakuya king Cruz Mete at may kutkot pinipaya karing Mete. King Katlong Aldo, sinubliang Mebiebe, paitasyan tayo ko kig Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika. King Pamisamak ding Santos, king pangapatawad daring kasalanan. King pangasubirang Meding Mete at king Di Alanganga. Amen. Alanganga ngigpadarawon keke, kayong katawan at daya. Kaladwa at pangadiyos ng pakamalan mga naking ginuming Heso Kristo. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. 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 Alangangang igpa, darawan keke kayong katawan at daya, kaladwa at pangadiyos ng pakamalan mong anak ang ginuming Heso Kristo. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. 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 Alangangang igpadarawon keke kayong katawan at daya, kaladwa at pangadiyos ng pakamalan mong anak ang ginuming Heso Kristo. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. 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 Alangangang igpa, darawon kekeka, ing katawan at daya, kaladwa at pangadiyos ng pakamalan mong anak ing ginuming Heso Kristo. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa.
Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. Alang-alang igpadarawon keke kayong katawan at daya kaladwa at panga Diyos ning pakamalan mong anak ing ginuming Heso Kristo. Alang-alang king malungkot ng pamaylasa. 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 Santong Diyos, Santong Mayupaya, Santong Alanganga. Santong Diyos, Santong Mayupaya, Santong Alanganga. Santong Diyos, Santong Mayupaya, Santong Alanganga. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, in that in difficult moment we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Invocation to the Holy Spirit. Invocation to the Holy Spirit. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. In Banal na Rosario, sasalpan tayo. Igpamayat yu kaban mo sa Manilagyo mo, datang kaya kaming kaharian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibanuang. Bapo Maria, met no kaking grasya ang ginot yu kaya ka, nuan ka karing sablang babae, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus.
Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang Ginoo at ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mo, Yesus. Ligaya king igpampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ding misterios king ligaya dawon. O kakamil-kamala na indo, tanggapan mesa po iting rosaryong darawan mi kaya king pamigagan na kami karing misterios ning ligaya mo. At alang-alang kaniti, yawad mo kaya sa aking Diyos, king malagrasya ng ikatibeming maminto, king utos na bana, king pamanan, king pangamatemi, king ligaya na banwa. Numo ng misteryo, ing pangasubli ng mebyen ng Ginong Jesus. Igpami at yung kabano mi samba niya lagi mo datang kaya kaming kariyan mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisuli pantibano. Papo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang Ginoo at ka. Nuhan ka karing sablang babay, nuhan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. O Yesus ko, patawaran mo kaya karing kasalanan mo, iligtas mo kaya king apining infierno. Yuli mo sana ligaya, banuwaring sablang kaladwa, lalong lalo na rin mangailangan king kaya kang pakalulo. Ave, Ave Maria, Ave. Domestero yung pamaitas na banwan ng Ginoo. Yung kakanan ni Aldo, diyam kaya kami king Aldo niyang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad may karin may kasala kaya kami. Mo kaya pa isaul king tukso, noon ay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon ang pon king oras ng kamatayon mi. Amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon ang pon king oras ng kamatayon mi. Amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon ang pon king oras ng kamatayon mi. Amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon ang pon king oras ng kamatayon mi. Amen.
Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikatlong misteryo, yung pamanipan ng Espiritu Santo, karing Apostoles. Igpami at yung kabanuami sa banyan lagyo mo, datang kaya kami ang kariyan mo, may pamintuan ng lug mo, kaya tisulipan ti banua. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Bapo Maria, mikno kaking grasya, ang ginoot yung kaya ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. O Yesus ko, patawaran mo kaya karing kasalanan mi, ligtas mo kaya king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalolo. Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o
ko, dampat king bugtong mga naking biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pigkalam na kaya kami nga blas ng biyaya langanga, daptan mo sa po, king uli ng pamigaga na kami, kar misteros, ng kasanto-santo na rosaryo ng Birhen Maria, apakirasan ng daptan ng kalamnanda at layon ng kamtaning pangakura, king uli na ng mga Yesu Kristo ang ginumi. Amen. Parangal kang San Jose, igpami at yukabanwa, misamba niya lagyo mo datang kaya kaming kaharian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli, pantubanwa. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginuat ka, nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mo, Yesus. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Para kaging kapagnasanan ng Santo Papa, igpami at yukabanwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kaharian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli, pantubanwa. Antun Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginuat ka, nuan kakaring sablang babay, nun niya panamaning bunga ng atsan mo, Yesus. Ligaya king igpampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Para karing maldang kaladwa king purgatorio, lalong lalo nakareta ka lanang makaga nakakarela, yuli yuno po ligaya banwa gino. Igpami at yukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kaharian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisuli, pantubanwa. Bapo Maria, mitno kaking grasya, ang ginuat ka, nuan kakaring sablang babay, nuan niya panamaning bunga ng atsan mo, Yesus. Ginan mo na pong kapaynawan na lang kapupusan, Ginoo ko. Manatili no sa aking katahimikan. Amen. Alang-alang Jesus, ketang pangapako mo, sisising kampong mo, ni ko tatangisan ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong laus king puso ko.
Pauli na ni iting kakong kasalanan, panyambitan ko at lubos isisyan. Ibiya mo sa Ginoo ing kapatawaran, kaya ningalipan mong migagalgal. Metadtad kong sugat at memusan krus, asakdal king bayat, pawa mong tibata, mamiyan matuyag, ulo ning lugod mo at sintang masapsap. Malugod a pastor, Jesus aginuko, ipatawad mo po ing salang depat ko, emo ipagkahit malmong pakalolo at misericordia kening obeha mo. Panalangin, makasaplalang reyna, induning pakalolo, ginuning sablang kapitutulan, hiyas ning birhenes at lalong wagas karelangan, pupudyan dakat pasalamatan at paligayan, uling pepabalwa na kaning anghel, karing mga palad a pengari mo, inyang pengaglina kang kipnuan king ligrasya, ibat ne ketang sikap ning kalinis-linisan mong pangatawo, ipagkalam mo indo, king uliniting ugaling lugod ning Diyos, kaya ka, king pangasubalyan mo, king manang kasalanan. Pakiabutan mo sa aking malugod mong pangayampon, ing mikabos ko king kasalanat, at mitapok king puso ko, ing matutos a kapagnasan. Sumuyo king anak mo, linalang kako, at kaya ka naman indo ko. King grasyang yaduan ko kaniting nobena, aming makaligaya, king Diyos ang makarangal kaya ka. Amen. Mapamakalulong Maria, mayubot malugod ayindo, mga biyasang mayestra ding anggang doktores. Mitapukanan king kabiyas naning Diyos, maygit lalo king karelangan sabla, sa sambandakat pupudyan, uling dinaw nakdaka king templo ning Diyos. Bapo ikang divina, Senyora, ing malinang at matampanang templo ning Santissima Trinidad, Pauli ni Paul at atula mo inyang akit mo ya ing malayanak mo king templo, libudad ding doktores. Yaduan ko po kaya ka malugodahin do, king idurup mo ko king kakatas-katasan na Diyos, king biyaiti, baking apalsintan at siwan. Layon apasalamatan alang likat ketang biye metong. Ipagkalam mo po, indo itong lugodayaduan ko kaya ka keting nobena. King makatulaking Diyos at makarangal naman kaya ka. Amen. Ito
Igpang. Ingka kanan ni Aldo, diyam kaya kami king Aldo ngeni, ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Ante mo yung pamamatawad mi karing di kasala kaya kami, mo kaya pa isaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok, amen. Santa Maria, anto mo isa jarang ligay, bating kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanganga. Ingka kanan ni Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo ngeni, ang po ni patawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Anto mo yung pamamatawad mi karing ni kasala kaya kami, kaya pa isaul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok, amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni ang pon king oras ng kamatayan ni amen. Anto mo sa jarang ligay, ba't king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanganga, amen. Ingka kanin mi Aldo, ibiyang kaya kami king Aldo ngeni, ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anto mo yung pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya pa isawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok, amen. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni ang pon king oras ng kamatayan mi, amen. Anto mo sa jarang ligay, ba't king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alanganga, amen. Kagalayan king Birhen ning amen. Kagalayan king Birhen ning kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batuin ning kabanalan. Ing taong may kasala, kinawal ng kasirana, at banketa mayat busya, ing Diyos depat na mo. Kekap po Birhen anuan, karinyo kusang miniral. Kepabalo ng Gabriel karinhuda, umekapin baming panuanan tambing, ing kabuktot ng Lisabel, ito pawa mong tuparan, Mariang kasantusantusan. Karin Belen miglakbe ka, kaya tambilin meminto ka, aral mo kaya kamita, king bakeng tumulad kaya ka, maragula kasakitan, kimtan mo kaya tang lakaran. Laguma karin kiramdam mo, busal ning mabanding tao, dit man alang pakalulu, karela ning manigapo, inyaking luwal ng balayan, karin naka miglayunan. Ketang templo, medinaon king Diyos, ing kaya kang pungol.
Piramdam na mo at pigmalun itang ulaning Simeon. Dapot ing Dios lubnangan ing lub metulak neman. Maragula lugkot sakit inyang kabud me waglit. Ing anak ake kang beyit peninto niye ikong Jose. King templo ye atuklasan tuturo ketang katutuan. Imas danda ing doktrina ning berbo ipanaral na. Ing panahon king lasa na, dimdamong makalapit na, itang kaya kang karaingan, pawangang kapakumbaban. Binintangan deng sa askena, Jesus ing pangataw na, pinluran at dikbat depa, pawa ng tibatay ta. Minulad ket katayaman, ing korona, kordero mamu asal. Papasilad dat pigisan ing bagsikda at sangilan. Detang tawong tampalasan kang Jesus dangan premisan. Pudyan dayat parangalan ing menat bus kasalanan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat dakeka. Tikpanda itang lupa na ketang besan apapupura. At sakare pitunganan koronang suksuk ketinan. Kukulyo lang ulit-ulit at adwanda ketang sukib, ngera, alang pagpatildes, Jesus, mateyang pilit, ing ginukanita naman, bubulad katayaman. Ing pastor pangabihag na, ding obehas ni salbagla, ibatana sakit lasa, ulining kaya katangla sala, itang kayang kasakitan, sukat tang panambitan. Ingking sala tameng at mengabos, lubasyat sugatan lubos, biryanang mipako king krus, ulining sintanat lugo. Pasabing kalumbayan king nano mang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagiyang alanganga, Jesus king kaladwana, tangisan tamot sisyan, ing dapat tang kasalanan. Kanitang subliyang miye, pepabiyayang tiwase, ke kapu birhen nasugi, ing tula mo alang anti, ing sala at kaligayan, ginu ke kapung tengalan. Penganapnat miyusta, ing 40 aldo, pepaitas neping tutu, banwa i Yesu Kristo, ikit deitit tengalan, ding apostoles ilangan. Ikang reyna keting yato at king banuang imperyo, ing luklukan mong trono, matiloyang emunano, mabilog ang kabinyagan, ikang keyang patulunan. Ikang keyang patulunan at batuin king kabanalan. Dawon, kanunuanan at kalinis-linisan na indong Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa Ginoo, tuyag ing sawok mo, ding hanggang magmasusi king pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen, na makanono karing salunan. Panalangin. Yadwan ipo kaya ka Diyos sa ginome, king ipagkalam mo karingalipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kamununuanan, akalarong Birhen Maria, mikabos kesa kaniting sulukuyan al kabiguan, at apakyabutan mi ing ligayang alanganga. King uli ng Heso Kristong ginome, kagom ning bambiyet, matik manibala, ampo ng Espiritu Santo, manggaman king alanganga. Amen.
Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manwalo ka sana kining pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuha mo mikeka king lupigan saning Dios. At ika prinsipe ring ehersitos ning banwa. King upayang tinggap mo king Dios, patulandungane king impyerno ay Satanas. Pati na ring aliwang mga rawak ay espiritong luyon-luyon king yatu, at manintun king kasiranding kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, Oratio Imperata, o mapamakalulu ang pumapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, amigdalang kasakitan kaya kami at may kamate na karing dakal at tao. Adwan mi kaya ing baligdan mo kami, king mit mong lugod at kayatsat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong may tutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi lo, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan dayti, makasalikot at bukod mong para king kapakananding memalen. Bendisyon mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na ing pandemya king bansami. Hipanalangin mi laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayang mo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magwabra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong biye at kabanalan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Kaya mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebog gusto mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Induning Divina Gracia, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. Santo Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. King nagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu'y Santo. Amen. Maya payabak po, kekongan kapatid kang Kristo. King ang Domingo nga iti, tagmasusyan tayo, ingi ka adwampulot Domingo ning karaniwan a panahon. Panamdaman tayo po ing presensya ning ginubusal tamo, at ban maging mabungayo, at makabaldugan ing katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan daw ding makatuki. June and Leng Gamboa, Canlas Cruz family, Adriano family, Mrs. Concepcion Madlangbayan and family, Jesus Narate and family, Dolor Mangalino and family, Hermie and Leonor Ocampo, Rem de la Cruz and family, Gloria, Charles, and Patrick Bernard Galang Hills. Para karing makapasubali ang kapagnasan di Jose Pepe Hizon,
Elmer Let Villarosa and family, Paulo Pineda, Corazon Soponco, Ferlane Concepcion Urbina, Hector and Aurora Dizon, Virgilio Baldemor, Emiliano Zapata, Zapata family, Derek Jordan Shamson. Para king birthday blessings ng Mylene Strigon, Jamaica Balamban, Maria Victoria Madlambayan. Para king malalagwan ng Kapaldanan, Joel Meklat, Aurora Bautista, Rosalina Conanan, Nestor Basilio, Carlo Remigio Madlambayan. Para karing maldang kaladwo, lalong-lalo na di Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Salome, Lucas, Consuelo, Dennis, Lilian, Isabel and Bernardino, Carmen, Ernesto, Emelita, Pacifico, Espiniano, Quirino, Engracio, Zenaida, Fernando, Laila, Edmond, Mike Jedelric, Abelardo and Nicolasa, Lamberto Jr., Ricardo Jr., Jane para king kayang 40 days, Fidelina, Dionisio and Rita, Shane Zarni, Miguela, Manny, Eugene, Abelardo and Inocencia, Serapia and Robert, Vicente and Macaria, Rebecca para king first death anniversary, Wilfredo and Dominga, Leopoldo and Anita, Ricarde and Rudy, Jose and Maria, Abdulia, Eugene, Arthur and Angelita, Sabas and Chodora, Adoracion, Abelardo and Inocencia, Serapia and Robert, Maria Salve, at ding hanggang maldang kaladwa king purgatorio. Dimpong mass sponsors tamo para kaniting misa. Mrs. Concepcion Madlangbayan and family, and Gloria Galang Hills and family, kaya Benang Charles and Patrick Bernard. Yak po Nelia Magat, Nelia Dungka Magat, na tubong Santa Ines, at ngayon imanok na ng Lourdes San Francisco. Paano kaya po nung minsan magkamali, huling ka na akong Kapampangan, huling first time talaga na mami testimonial regarding King Birhen. Eko very vocal, king pamami testimony kaya. Do, daralanan ko talaga in tela, 5 tela balang representing the mysteries of the Rosary. So, kami nga nakanita kaya bedaring pingaring ni. Agyang pang ekabiyas mo balo ding mysteries. Kung biyasa ka mamasa, basan mo rin ang makasulat kayong ribbon, makatuki na kaking rosaryo. Lipat niya ito balang bengi, karing bale-bale. So, uli na nita bala mo in devotion ko king Birhen Maria. May kabalo ko kitang pamag-devotion ni kayo. Then from there,
ang medyo lalalam na, ababalo ko na, nung nanuya, nung ninuing Birhen Maria, at nanuing ka na, Bibiyan na, yung pamilyami, lalo na kanako, maragul yung sawop, uling during the time, mag-aral ko pa elementary. So, elementary, by the time, tuturo na akong pangadi. At maging legionary ko. Tuturo na akong pangadi karing anak-anak. Ito nga pituruanan ni Santa Ines Chapel. Karin, so rin, yung anak Santa Ines, balo na akong marindet ang mga latikar. Pinalaming devotion ko kay Virgen de los Remedios, anyang magkasama na ako, tapos ibubuktot ko na rin ka na akong anak. Although mabuktot ko man kanito, karingat ko kung anak, I make it a point na during the reenactment of the coronation, pachuko, kasi balamis na makatiting image na, o makatalan mo man kitang malan na, panamdaman ko na itang kapagdanan na ibiyan na ka na ako during my pregnancy, potang mga anak na ako, ang pupotang para doon ko rin anak ko. So, rin atlo kong anak, itang atlo kong anak, dinalalangan king pamagdalo king reenactment na ng coronation kabang mabuktot ko. Tang last time, pinabunso ko yung ibay kaya September 30, ay may kita point na kaya binang mako, dinalo kami pamurin kitang reenactment. Uling itang kaya doon ko na kabaldanan. Kapang ipanganak kin, kapang para ko lang ding anak ko. So, 10 years kung itinuro, anyang uling iningat ko rin anak ko. So, during those times, anyang lalakad na lang. Kaya di ako na lang pupunta. Ka rin. Karing reenactment ng coronation. At siyempre, at lulang anak ko, malyari ako mong bili kareta. At yung kung kayabi, diyan magpumit kami ng kayi, dala ko na Balipi, o kaya King San Fernando, nung karing manitang babalitan ni the new na ning kayang coronation. So, kanya meron kaming anak kong bunso. Tinuro kong pasibahay kay Bat. Itong devotion ko yung Birhen de los Remedios patuloy pa mo rin. Deng ading estudyante ko, kaya bedaring anong mestra, itakiki ko lang. So there was a time na may dengi kami, may kikirap ng daring tao. Wala kami nga sakyan, naglakad kami papunta palengke, alang sakyan. Balik kami kitang terminal, kitang rotonda, na hindi pa kami nakikit minibus. So, siyempre, hindi narugupigalan na kulay ng anak. So, ating kami inatad ka rin nga anak. Ating dyan na naman din ka rin lang. Tingari. So, kaya pa mag-devotion, haliwa mo naman yung akong bili, nakikikuhanan ko na makataguyod ko. Yung pamamunta kay coronation. Ngayon kaya din panahon na ako makapag-attend sa rin coronation na ng Virgen de los Remedios. Happy feel ko na maragul yung kakulangan kaya hindi ako ito. So, pakikuhanan ko, hindi ako makapag-rosaryo, makapag-attend ka rin misa na. Pakikuhanan ko ba kanita, yan, dit mo man, makatanggap ko o feel ko itang grasya o kapagana na pagkaroon na ka na. Yung kwento ko ngayon, though, nakalupalit ang mga regular kwento na I encountered the Virgen de los Remedios, kinain pa rin kayo ng maragula kasakitan, maragula sakit, o galing sakit at kinayap na. Kaya ako simple ang kwento na king pa mag-encounter ko king Virgen de los Remedios. Uling from 1964 hanggang ngayon, panamdaman ko pa ang grasyang pigkalog na. At iti marabol ng bagi, marabol ng kapagdanan ka na ako. Sana yung kwento mo ini maging inspirasyon niya kahit ang tatanggap di takbumang grasya o retang di tinanggap marabol ng grasya. Kasi yung grasya, nuya man ang tikadabulo, nuya man ang tikadati, grasya ay pamurin, milagro ay pamurin, manibatan kinapong gino, kapamilatanin kaya katamang Virgen de los Remedios. Sana patuloy tamang mag-devotion kayo para hindi katamong para kung kapayapaan hindi katamang
bansa, kitang lugar Kapampangan, lalo na inyong ibalintang mabalakat. Sana manatili ang katahimikan at pagkakaroon. Salamat po. Ilaginig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Antemoro, Maya pa abak po kay kayungan. maya payabak po amo. Ngayon ang aldoyti, umpisan tayo ang first day triduo king kay Birhen de los Remedios. Koronan tamo kay September 8. At ulinita, panagkat kay kayo, king kabitizanan ng Birhen de los Remedios, ibilitala rin kaya atang bit-bit at daralan na personal kay donan king Diyos kaniting banalamisa. Ganakanta lang ini, king lupta. Bangkanita pakindamanan ng ginuing kay katamang panalangin kapamilataning masikanan ang pamamilitan ng Birhen de los Remedios agnanag ng yagkasta pa ang kapanisyon karinda patantang kasalanan kay milabas. Itangan po, magkumpisal ko. King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulinitay panagapuko kang Santa Maria ang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ang Diyos sa may pangituto, pagkaluan, nagkatamo at kimpangapatao, daring kasalanan tamo, idala nakatang sana, kimye alanganga. Amen.
Manalangin tam. O Diyos, ay pami, panayan mo keng ibuklat ka, karing tao, at king sablang tutu, matikdi at maya. Gustan mang ibuklat no ring balugbugmi, ning kekang espiritu king makatimawang amano ning kekang anak. Gustan mang ibuklat no ring puso mi at gamat karing sablang, mangailangan ke kami. Gustan mong ibuklat no ring labi mi, bana pasyag mila, numan ka rin, ding makapagmulalang dapat mo alang-alang ke kami. Iriyadwan mi kamo milatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Sabyan niyo king ninumang miminalob, siknangan mo ing lub mo at ikatatakot. Daratang iya ing Diyos bana kong iligtas. Daratang iya banding kaya kong kasalang, kaya lang parusan. Manakit laring bulag at ding maklak makaramdam la. Ding pile, lundagla at terak, at detang pipi, guli sa klaking tulara. Magus ing danum, libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan ning mapaling balas, ating malanging gabon, kumatmuyang sibol. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian me ing Ginoo o kaladwako. Purian me ing Ginoo o kaladwako. Potang ing Diyos ng Jacob mamatulya, papanigya karing malulupig, at babiyayang pamangan karing danupan, ing ginuyang ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginoo o kaladwako. Pasala nala mataring bulag, babangon nala ring nebigo, ing Ginoo kaluguran nala ring makatuliran, ing Ginoo ingatan nala ring dayuan. Purian me ing Ginoo o kaladwako. Sa saupa nala ring nebalo at mga ulila, dapot ing balak ding marawak lilipuna na, ing Ginoo mag-ariya king kapilan paman, ing Diyos mo o Syon mag-ariyang alanganga. Purian me ing Ginoo o kaladwako. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibot king sulat ng Santiago. Kapatad, ang timong talapaniwala king ginutamong Jesucristo, a ginuning ligaya, sukat kong pareulawe karing tao. Alimbawa, ing metong ataong makapiblas masanting at makisingsinggin to linub sinagoga. Kayagnano, di natangya ing metong apakakalulong galot-galot apami imalan. Nung laluyang atensyonan ing taong makapiblas masanting